Apa manalang Tagda thoni ba tha thomi sak singashi Malim leida masata khida ba yai ke tuina phara ba yai phurbo koro Phairi lahaina kora ba ram tha zadugini pani pal Anu malim taibang pan ba Wang khem sagai angum salaida Bokseri mamu masyabu ngai ngasi kawani syabu mapung phari samle bam phari jiun phrim laiga iman ani sagi tamga da polam sia tei kari suneti iman ngasi tami ba pari dimom na khoeni nungai ai na palu na ko da mata maliem asi mathda sa chatalem ni pali ba polam ko buni khana na Silent bukham mai parki malim kambi ko sima ima dengan sita mi batara sinjene sima ilang mu sibi ngasi mana tami batara sali mi ma imati mai ai puno mai ai pal taujin khupang nai bahau ki bani ma ilang ni sagi yen bu chong na pun sinu chang na chada na na ta mu pui ma ilang mu sibi sare phi chu hau ki bani ma na Sani yang sa kaya lakani matamat aing ba kaya khang na iman sarai phi ami gani ni langin nang buko iman nga si taw ji ko hairang hinam nai ba suha ki pari mong kwe ni nung ko iman langin nung si nang kau iman nga si ha phi ba khusu thangin taibang pan ba mi taibang sila nga si ha phi ba lang sam ba ti si ni cha ni patta ba ka koi ka su
ngasi ko mo nilarang isang kiway ko at sa malarang na ti ngasi pari mo na pwede suno ay ay pinapal yung winamatum na ibadi mali mo pong hay kanya badi mahiyaw badi sa mahinati magilang tayo bang iyan sa mga badi magilang yung sibi imana nga sibi sa yung sibi imana na han magkaisa o kurong imitaka yung magilang ngasi ko mo nung imana piba ngasi mga anguwang kumal anguwang kaman sarang isang tim lang dati tilabas siya ay paano may magilang yung sibi tumapon sila yung pulagi ko dyan sana thana dana na pwede mo ay pwede paano ko imakin 시원하게 그럼 자 일단은 하면은 와야 만들어 주자다 imum lang ni si Abu Kharai katale hapale rong na kadan pagi be mga si ko no ni tayong kumhiyong hirei mayere may Imagi lang nung sibi, lang nung sibi, ngayon lang ng hadok ko na, napang ng hadok ko na, mukhang pundo'y pero, wali mamang pupina. Imagi lang nung sibi, lang nung sibi, ngayon lang
농심이라고 솔로 번통이 선가 빨리 번통 아니기 농시라고 선가 번통이 선가 하도 또 용lep사를 땀제로 농아야 하는 관제로 Malem imamu manida, koi di si chibon wang man, oro ipadi umagne, shinte mamata mali, yei khe mashime imada, mi da haini, imon kati okuni. Cắt đầu ra vậy. Unsi tuluyan, akan